күнде күнде қышқан сыңың мәректеледі сыңың ала далада жүреді бағын доп домала доп домала доп домала күткен күнде көрдің көреріңді енді алып ауыспасын саған берерімді ей өтпелі ғой алға қарап тұрсаң көппелі болу да бұл да бір заң ей дәптерден сырты ойылған сүрет тауып алған кезде сұрақ келді ойыма айтшы бұл көңіл оянала ма кестеп бастан бастап сау адамды аурудың сөзімен сөйлеген саналмайтын сан түрлі суретті түгендеген лайксыз өзіңе лайксыз істер істемей ондай жерде сен кет егер сенбесең сен сенді өзіңмен өзің бірге бір егер болмаса бәрібір басыңнан баста мама мама енді күнде күнде күн шығады сыңың реттеледі сыңың ала далада жүреді балың доп домалап доп домалап доп домалап өткен күнде көрдің көрерімді енді алып тауыспасын саған берерімді ей өтпелі ғой алға қарап тұрсаң көтпелі болу да бұл да бір заң осым толмас оны қысып ұстап алсам дұрысы сол ма шынба шыңға шығар адам болмасам енді домалап келіп ойларым мынау үйді домалатып сала берем болса да сынау